dros yr wythnosau dwytha, mae rhai o fawrion ein cenedl wedi derbyn her i sgwennu a berfformio eu setiau stand-up 5 munud eu hunan, ac hynny am y tro cynta. Mae'r pedwar wedi derbyn cyngor gwerthfawr gan 2 fentor a bythefnos i grefftio. Rwan mae'r noson fawr wedi cyrraedd. Dwi'n cael vibes drwg gyn pob ar y funud. Chi'n cael vibes drwg i fi gyn y fi fyd, so... Dwi'n gwybod beth i wneud pan dwi'n dod yn ôl, dwi'n mynd i roi vibes da i chi, fel ffafr, ta dwi'n mynd i dweud, oh shit, oedd nhw'n afiach. A wedyn pan ydych chi'n mynd lawr, ydych chi'n mynd i fod yn llai ffynnu na fi wedyn. Dyna sydd yn frewchus, bod chdi'n gwybod os dyn nhw'n mynd i chwerthu na beidio. Ia, so mae'n amser fi dy'r cyntaf. Gweddiwch drosto fi. Poblog ti chdi. A'r MC ar y noson, Welsh Whisperer. Helo Bangor! Woo! Croeso ato ni, noson gomedi hyn yma. Hei, tough crowd. Genna ni 4 comediwr heddi. Ond be dydy'r comediwyr ddim yn wybod ydy mae cystadleuaeth ydy Cymryd Y Meic, a'r gynulleidfa heno yn dewis enillydd. Rowch croeso cynnes iawn i Mr Guto Dafydd. Efo Guto, mae gwachod fo a be mae'n mynd drwyddo fe yn atgoffon o fi. Rhy nerfus, meddwl gormod amdano fo, ond os geith ar laff cyntaf na fydd o'n ffain. Wei, diolch am y croeso. Mae'n gret bod yma, a deud y gwir, mae jyst yn neis bod allan o tŷ ar nos Wener am change. Anyway, ddylwn ni gyflwyno'n hyn. So ni'n gallu deud, Guto dwi a dwi'n fardd. Ond fysa hynna'r un peth a deud, Guto dwi a dwi'n bach o nobed. Ddoth o fo i fyny ato fi yn y pub chydig yn ôl. Ac oedd o'n fwy mawr, oedd o'n fwy scary, oedd o'n ffarmwr mewn super dry. Ac... am bod fo'n deitha fi, dwi'n gwybod pwy ti. Cocoen ti. Uh-oh. Chdi di'r cocoen gath y gadar. A ni'n meddwl, bang on, mate, bang on, coron oedd hi. O mwy na lai, bang on. Dwi'n meddwl fe Guto'n oce, ia, achos mae o'n prifardd. So, mae o efo ffordd, efo geiriau. Nes i trio cwpl o jocs ar Beth, a gweld Beth fatha. Ha. Ac o'n eitha, wel, sgyn i'n fucking chance, felly, to. A mae yna lot i ddeud dros fod y cocoen gath y gadar. Achos o'n i'n clywed yn steddfod lenni bod yna dipyn o genod a rei hogia hefyd yn chwarae gêm y pilfs. Da chi'n gwybod beth i pilf? Na, oce. Da chi'n gwybod beth i milf? Os ddim, trowch rownd a mae'n yn sefyll yn y cefn. Nath yna neb droi rownd. Sorry, mam. Ond pilf, os nwch chi newid mythyr am prifardd, da chi'n cael prifardd I'd like to fuck. So ni beth yn dweud hyn ar lwyfan y babell len, ond dyna ni, prifardd I'd like to fuck. A dwi'm yn gwybod beth i rheola gêm y pilfs, ond mae'n troi allan bod fi yn y top 3. Come on, mae hynna'n heddi clap. Ond mae bob dim yn relatif yn dydi. Dwi'n cool am fardd, ond di beirdd ddim yn cool. Felly, come on, ydy hwnna yn goryn person cool? Dwi ddim yn cool o gwbl, a deud y gwir, dwi yn ganol oed. Ond wan bod fi yn ganol oed ac yn dad, mae yna bethau newydd dwi'n gorau wneud. Bethau dwi'n wedi wneud ers blynyddoedd. Fatha gwylio rhaglenni plant ar y teledu. Ac yn benodol, Thomas y Tank. Neu Thomas y Wank, ddylwn i ddeud. Achos, pam da chi'n eistedd lawr efo'ch plentyn bach cute i watchad Thomas y Tank, mae'r theme tune yn dod ymlaen. A maen nhw wedi cael cor o blant bach diniwad i ganu'r theme tune. A mae'n mynd fel hyn. Yn 2, yn 4, 6 ac 8, tynnu cerbyd, halio llwyth. Halio llwyth? Halio llwyth? Pa sico sydd wedi meddwl bod hi'n oce i wneud i blant bach diniwad ganu am Thomas y Tank yn wacio? Ond hei, fi di'r cocoen gath y gadar. Diolch yn fawr i chi. Da iawn, ti'n mynd bach mwy o sŵn i Guto Dafydd. Halleluia! Yei! Mawyn. Da ni'n cael ei clap iddo fo. Sut dath i? A thyn iawn, dwi'n meddwl. Nes i ma'n hofio ddim byd, nath na ddim byd mynd yn wrong.
Oedden nhw'n iawn, oedden nhw'n chwerthin yn y llefydd iawn, bron iawn i gyd. Oedden nhw'n eitha da, oedden. Dwi'n falch bod y drosodd, ond peidiwch y bod ofn o. Yn rhan 2, 3 a 4. Shit.